Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu lur, salam sejahtera, rahayu rahayu rahayu. Kali ini saya akan menelusuri sebuah punden ya, yang ada di Kecamatan Wagir, Kabupaten Malang, yaitu pundennya Mbah Sabarangin, yang posisinya itu ada di dekatnya persawahan sini ya. Oh, ini masih ditanami padi tapi masih kecil lur. Nah ini lo ini juga ada tanami jagung di sini lur. Nah ini yang sangat panas sekali ya di sini. Nah letaknya pundennya itu ada di sebelah sana itu lur. Nah itu di pohon beringin yang sangat besar itu. Nah di sana itu lur. Mari kita telusuri ke sana lur. Kiri kanan juga persawahan lur ya. Loh. Nah itu ada Gunung Katu di sana itu. Sebelahnya sana itu Gunung Kawi itu. Posisi pundennya di sini. Nah, mari kita cek ke sana. Nah ini di sini tuh lor, tempatnya dan sangat adem banget itu ya. Nah, ini lor, pohon beringinnya yang sangat besar, gede banget ini lor. Sudah ratusan tahun ini lor. Loh kok gini lor. Assalamualaikum rahayu. Ini lor. Melungker kayak gini lor. Ngoyote lor. Loh. Sampai kayak gini lor. Oh, besar lor loh. Kok gini. Sangat gede oyote lur. Oh, sampai ke sana itu lur. Oh. Sampai seperti gua ya. Oh. Oh. Assalamualaikum rahayu. Nah ini masih diuri-uri nih lur. Ada tempat menaruh sesaji. Loh itu lor, tempat menaruh sesajiku. Konon ceritanya menurut warga di sini itu buat orang sakti bertapa di sini lor. Gini lor. Sangat gede ini lor. Beringin yang sangat besar sekali. Gini. Rantainya kemeleler kayak gini lur, sangat besar sekali lur. Mari ke makamnya tuh lur, gede banget lur. Nah ini lur makamnya Mbah Sabarangin. Ini lur, wangi water juga lur. Assalamualaikum rahayu mbah.
ini lor, sangat diururi banget ini lor. Sangat, masih sangat diururi ini lor. Syukur Mbak. Assalamualaikum, rahayu. Kalau dilihat dari sini sangat bagus. Oke, saya kira cukup sekian, mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum.